Kua waimarie tātou i te hononga mai o te māngai tōrangapū o Te Ikaroa Rāwhiti o Cushla Te Ngaere Manuel ināianei ki tā tātou wānanga kia mārama pū ai tātou he aha te aha e pā ana ki te huarere ki te Tai Rāwhiti i tēnei wā nei. Nō reira, te tuahine Cush e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Atu i te awa o Awatere, tēnā koe Scotty. Ka pai e hoa. E whiti ana te rā ki konā i tēnei wā nei, engari he aha tāu i kite ai i te rohe whānui ēnei rā nei whai muri iho i te āwhā me te waipuke? Āe rā, ahakoa he rangi ātaahua e hika mā, kaua rawa atu e pōhēhē, kei te pai rawa te whānau nei. Ā, ko tāku e kite nei, Scotty, tuatahi, ā, ka tuku aroha ki ngā whānau i waipuketia. Kua noho ngoikore ētahi, hoi anō, ko tāku e kite ai, te kaha hoki o te tangata whenua ki te tiaki i a rātou anō. Ā, ko tāku ki te kāwanatanga, ki ngā kaunihera, me whakarongo ki ngā tāngata whenua kei te mōhio rātou ki ō rātou whenua, ki ō rātou awa, ki ō rātou rori. Ā, Nā reira, Scotty, ahakoa kei te noho ora te nuinga, te katoa, kei te noho harikoa, nā te mea kei te noho tahi ētahi o rātou ki ō rātou ake marae, he nui rawa atu ngā mahi e toe ana konei. Kāre kore, kāre kore, Kush. Kua roa te Tai Rāwhiti e patua ana e te huarere, ā, ka kino hoki te mahuetanga mai i ngā wā katoa, āe rānei me tīmata ētahi ki te kimi kāinga hou ki waho atu i te Tai Rāwhiti? Kaua koe e kangakanga mai ki a au, Scotty. Kāre e taea. Nō reira, Scotty, ko tāku, i a au e haereere ana i waenganui i ngā whānau e konei ai, te whakarongo ki ō rātou hiahia ināia tonu nei, engari te whakaaro hoki me pēhea, he aha te rautaki mō ngā, mō ngā reanga kei te, e toe ana. Ehara mō ngā tau tekau noa iho, engari mō ngā tau, ngā rautau kei mua i a mātou. Me hoki mai, kia hoki mai te nuinga ki te wā kāinga. Āe, mō taku hē i te rorirori o tēnā pātai koe, mō taku hē. E hoi, i kī koe me mātua whakarongo te kāwanatanga ki ngā iwi kāinga, ki ngā tāngata whenua. Kua puta te kōrero i a Tama Pōtaka, Minita Whakawhanake Māori e pā ana ki ngā wāhi noho mō ngā whānau me ngā tāngata kua kāinga kore i te huarere. Kua puta he kōrero i a ia E mea ana ka tautoko rātou. Luxon e kī ana ka tukua te 1.2 miriona tāra ki te rohe. Kotahi miriona tāra anō hoki ka tukuna ki ngā marae. Āe rānei ka tau tō ngākau i ēnei āwhinatanga a te kāwanatanga me kaha kē atu rānei te tautoko a te kāwanatanga? He timatanga, Scotty, he timatanga. Ā, tēnei te mihi atu ki te Pirimia me tana hunga i tae mai i tērā wiki. Hoi anō rā, kāre rawa atu e nawhe tērā, tērā um, koha nā te kāwanatanga. Uh, i te tuatahi i rongo au atu i te 20 piriona i te tuatahi. Nā reira, ko taku tūmanako, he timatanga noa iho tērā nā te kāwanatanga. Me hoki mai rātou, me whakarongo rātou ki ngā hiahia, me āta tirohia uh, te āhuatanga o tēnei whenua. Koira tētahi um, āhuatanga e tino Ā, raruraru i te iwi nei, Scotty. Kāre rātou e pīrangi kia, kia wareware rātou. Nō reira, me aha, Kush, kia kaua ai a Te Tairāwhiti e patua tonutia e te huarere tau atu, tau atu. He aha te rautaki ināianei hei tiaki i Te Tairāwhiti i ngā rā o āpōpō a ngā tau e tū mai nei kia kaua e pēnei rawa te patua o Te Tairāwhiti e te huarere ia te tau, ia te tau? Kia āta tirohia te whenua i te tuatahi Scotty, ā, i rongo au kua tae mai ētahi geologist me kī, kia tika te whakamahi i te whenua. Hoi anō rā ko tētahi raru ka puta i tērā, ko te nuinga o ngā whenua e raruraru nei he whenua Māori. Nā reira, you know, me haere rātou ki hea, ā, kāre taea te nuinga o rātou te hoko i ō rātou whenua, nā reira he nui tonu ngā ngā mahi i mua i a mātou, me ngā rangahau i mua i a mātou, Scotty, kia taea te, te manaaki tika i te whenua, i te taiao, ā, kia taea te hunga o nō konei te noho ki runga i ō ake, ō rātou ake whenua. Ka pai e te tuahine, kei te wāhi tika koe e hoa, kei waenganui i tō iwi i tēnei wā nei, me te aha, ka te tiro au ki a koe, ko koe ko Ngāti Porou, ko Ngāti Porou ko koe, ko Te Tai Rāwhiti ko koe, Mihi ana ki a koe te tuahine i ō mahi nui hei oranga mō ngā whānau o Te Tairāwhiti i tēnei wā. Tēnā koe Kush. Kia ora Scotty, kua puare te rori, nā reira kei te haere au ki Hinerupe ki te hui ā-whānau. Kia ora koutou katoa. Kia ora, tēnā koe.